Buenos días, amigos de YouTube. Aquí tenemos una conga, una 3890, ¿vale? Y cuando le damos al botón, mirad lo que hace. Intenta arrancar, ¿vale? Y no se pone en marcha, lo cual quiere decir que esta conga lo primero que hace es poner el láser en marcha. Si el láser falla, se queda haciendo un ruido. No sé si se aprecia el ruido ahí, ¿vale? Y si no es capaz de poner el láser en marcha, automáticamente se para. Y este es un fallo muy común de este tipo de congas, ¿vale? Vamos a desmontar el frontal y los tornillos que tenemos aquí, ¿vale? Que tenemos aquí ubicados, los grandes, y esto debe salir automáticamente. Y le sustituiremos lo que es el láser a ver si funciona, ¿vale? Seguimos. Vale, ya le hemos quitado lo que es el frontal, que simplemente son dos partes del plástico. ¿Vale? Es importante estos tres tornillos de aquí, ¿vale? Sin esto la conga no saldría. Quitamos estos, 2 y 3. ¿Vale? Y ahora solo nos queda quitar estos de aquí. Vale, veréis que es muy fácil, hacéis así con todos y lo vais quitando, ¿vale? Y el tornillo va saliendo. Procedemos así con todo el perimetral y luego le quitaremos lo que es el depósito para que salga sin ningún problema, ¿vale? Quitaremos el depósito, seguimos desmontando. Una vez le hemos quitado todos los tornillos, esto sale simplemente tirando de las dos tapas hacia arriba, ¿vale? Ya está fuera, ¿vale? Y para cambiar el láser es esta pieza, ¿vale? Si queréis conseguir piezas de estas, os dejo bajo un link donde la tienen a muy buen precio, ¿vale? Y están probadas y funcionadas. Entonces voy a buscar una igual que esta, quito el cable y ahora la pruebo. Bueno, aquí ya tengo el láser nuevo, ¿vale? Es exactamente igual, simplemente hay que conectarlo y ponemos la carcasa y antes de montar toda, si queréis, se puede probar. Montamos el depósito porque si nos da error, ¿vale? Y la batería. Y con esto podríamos probarla ya directamente. Vale, ya tendríamos montada, la ponemos en marcha, a ver si hace algo, ¿vale? Manteniendo pulsado el botón. ¿Vale? A pesar de que esta es una conga 3390, le he puesto una carcasa que es la misma de la 3890, ¿vale? Porque tiene muchas compatibles. ¿Vale? Si le damos al botón y fuera el láser el problema de la avería, debería de ponerse en marcha. ¿Vale? ¿Veis? Ahora sí que se pone en marcha. ¿Vale? Con lo cual el problema lo teníamos en el láser. Al no funcionar el láser, la conga se paraba. Le damos que vuelva a casa para comprobar que funciona todo. ¿Vale? Y tendríamos ya solucionado lo que es la avería. ¿Vale? Funciona perfectamente, con lo cual el láser estaba defectuoso. En otros vídeos enseñaré cómo reparar lo que son los láser. De momento es mucho más cómodo, por la página que os he dicho, intentar solucionar el problema comprando una carcasa nueva, ¿vale? Venga, muchas gracias y hasta la próxima.